A los pies del monte Fuji se extiende un lugar, donde el silencio es abrumador. Aokigahara, también conocido como el bosque de los suicidios. Durante décadas, este bosque ha atraído a aquellos que buscan desaparecer. Cuerdas colgantes y pertenencias abandonadas son los únicos rastros de los que se adentraron, pero nunca volvieron. Dicen que los espíritus de los que murieron aquí aún vagan entre los árboles, atrapados para siempre, condenados a un destino del que no pueden escapar. Las brújulas no funcionan. El bosque confunde a quienes se atreven a entrar, y muchos dicen que sienten una presencia, observándolos. Aokigahara, ¿tendrías el valor de entrar?